Sumpah aku udah gak nyesal beli squishy ini. Kenapa? Harum banget ya sumpah. Kalau kalian mau lihat seharumnya segimana, lihat di videonya selanjutnya ya. Ini video selanjutnya kalian bisa cium ini, tapi nggak tahu juga sih, siapa tahu bisa. Aduh, tunggu. Dan ini juga cepat rusak tau guys. Tadi aku agak nyesal ya, Ini tuh stretch ball terbaru, aku beli di Alfamart yang lagi viral gitu, tapi nggak tahu kenapa nggak lewat di FYP. Stretch ball Giga Quick, kalian tahu nggak sih? Atau bisa dipanggilkan Giga King apa lagi, stretch ball king ya, jadi raja. Ini yang paling enak tahu. Tapi ini gak slow ya, karena ini kayak dumpling kok. Sumpah kalian kalau mau cari aja di Alfamart, berapa kali Alfamart dah. Makanya kasih FYP anuku ini, dikasih lewat kayak di YouTube gitu. Kenapa aku nggak pernah lewat YouTube ya? Aku nih, lihat nih. Tuh, ini tuh biasa kebalik seperti ini. Wih, terbaru. Kalian cari aja deh di Alfamart. Kalau bukan di Alfamart, Indomaret. Sumpah harum banget. Kalian cari yang ada pernik-perniknya. Terus kalian kalau nggak ada dapat, kalian tinggal tanya, Mbak ada yang tunggu ingatin. Oh, Mbak ada yang stretch ball king di sini. Nice, kalian tinggal cari aja. Kalau nggak ada, kalian cari berapa Alfamart. Kalau aku mah carinya Alfamartnya segini. Capek banget deh, akhirnya dapat yang aku mau, yang lagi viral tapi nggak lewat di FYP. Gemes banget ya. Aku carinya di Story karena ada lah. Ya gimana lah, sebanyak itu juga aku beli yang anunya. Sebanyak itu aku cari-cari nggak ada, akhirnya dapat di Indomaret ke delapan Indomaret. Aku udah cari-cari di ke-8, untung aja dapat. Kalau nggak dapat aku lanjutin besok pagi. Aku tuh carinya sampai jam pagi lah, pokoknya sampai jam 7. Kalian tebak ya, bukan sampai jam, udah mau malam itu mah, udah mau subuh aku carinya guys, 2:30. Sumpah lama banget karena 5 Indomaret itu Alfamart itu aku cari-cari gimana ya, kayak nggak ada di kampung, di kotaku ini. Oke, bye. Nanti di selanjutnya aku bakalan bikin video ini lagi ya guys. Bye bye. Kalian lihat hasilnya nanti, ini gimana harumnya. Ini lengket banget aku makannya. Nah, harum karena ada perniknya nih. Tunggu. Tuh ini kalau dilepas ini kita bisa jadi bikin Michael lah yang kamu itu mana. Tapi sayang kalau dicari-cari 8 Indomaret, yang di Indomaret ke-8 itu. Allah. Oke deh, bye bye.